kutupatia wimbo moja, najua tutakuwa tumebarikiwa. Amen. Kaitulugame ithuothe. Tusimame sisi wote, ni mapema sana. Aikoroga ini akuhete hinya wa maguru rugama. He mundu ngenda kurugama ndangihota kurugama, no tondu Ngai ni aguteithitie muthenya wa umuthi. Rugama. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana, wakimwinua Baba wetu wa mbinguni tunakutukuza. Just open your mouth and have an intimacy moment with God. Funua kinywa chako umwambie ninakupenda Yesu. Mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie unajua ulikonitoa ni mbali sana, na unakonipeleka ni mbali sana. Mwambie nimekuja kukuonyesha upendo wangu, kwa sababu umenisaidia sana. Umenitenganisha na mauti na kifo na kunishikanisha na baraka za uhai. Mwambie nimekuja hapa kanisani kwa sababu ninajua katika unganiko la watakatifu uko wa mahali pana. Just appreciate what God is doing in your life. Mwambie Yesu, mwaka huu usiende sana kabla hujanitendea muujiza. Kutana na mahitaji ya moyo wangu. Nina mahitaji na mengine hata yanasumbua mawazo yangu, lakini ninajua kwa imani Yesu utanisaidia. Wale ambao ni wagonjwa,
Mkumbushe ya kwamba yeye ni wa rehema na neema. Remind God about his mercies. Remind God about his love upon your life. Mwire tondu ni unyendete njikira undu mweru, tondu ni unyendete igwira ngoro yakwa tha, tondu ni unyendete njerera rita ringi, ndekera mahitia na undekere mehia makwa. Kiria kingituma Ngai turanwo nawe githengie muturire-ini wakwa. Kiria gitumaga Ngai undaihiririe githengie kehere na kuri andu. Mwambie nisamehe, nioshe, nitakase na unione tena. Mwambie moyo wangu unakupenda. Mwambie kumbuka jinsi Yesu umenisaidia. Ninapotazama juu mbinguni na niseme nahitaji msaada, huwa unanisaidia. Ni wewe umeniangalia, ni wewe umenihifadhi, na upendo wako unanitosha. Nikumbuke tu. Na uinue moyo wangu kwa sababu ninakupenda. Kumbuka mawazo yangu, kumbuka moyo wangu. Fanya upya tena moyo wangu. Chochote kilicho ndani yangu kipokee uhai. Hakuna sehemu yangu ya mwili itakataa kufanya kazi. Sehemu zangu za mwili zote unazijua, ulinifanya. Restore everything in me to wholeness. Nataka ushike mikono miwili ya mtu, uambie Mungu, mtu huyu, mundu huyu. Shika mikono miwili ya mtu, uambie Mungu, mtu huyu usimwachilie. Ambia Mungu, mtu huyu usikae mbali na yeye. Ambia Mungu, huu mkono ambao nimeshika mwaka huu usikose huu mkono. Ambia Mungu, mkono huu ambao nimeshika mwaka huu usipitie shida. Huu mkono ambao nimeshika mwaka huu using'ang'ane. Huu mkono using'ang'ane. Kuwekelea chakula katika meza, mkono huu using'ang'ane. Kulipia watoto wake shule, ambia Mungu, huu mkono using'ang'ane. Ira Ngai mundu uyu nyitite moko ndakang'ang'ane. Muturire wake ndakang'ang'ane. Ira Mwathani muhuthirie njira ciake cia kuona, muhuthirie njira ciake cia kugia na kuhotanaga. Ira Mwathani mundu uyu ni aruite mbara nyingi muno. Mwaka uyu rwa mbara ciake. Ira Mwathani mundu uyu ni umite kunene muno, ndakanacoke na thutha. Ira Mwathani mundu uyu ndakarware mwaka uyu, ona ndagacemania na uhoro wa gikuo mundu uyu. Ira Mwathani mundu uyu ni agie gwitikirika, ni etikirwo ni maundu, ni etikirwo ni andu, ni etikirwo ni indo.
ira mwathani mundu uyu muhumbe riri waku mwikire undu mweru mwaka uyu ira mwathani mundu uyu niwe ororetwo iguru kwao ndukanareke aria metikitie mundu uyu ni murathime marie ndeto ingi oguo metikitie mundu uyu ni murathime na ikari ari murathime murathime makiria nigethe onere irio cia kuria onere gia kwihumba oneturire na thayo ira mwathani mundu uyu arogia na thayo thayo uria utangimenyeka uria utari mundu uyu ni augie ira Ngai mundu ni agia gikeno gikeno kiria gitangiiywo ni undu kana mundu ni kigie mundu uyu ni akene mundu uyu ni acanjamuke ngoro ya mundu uyu ni iganire hariwe Ngai adaganacemanie na uru ira mwathani Saitani ndagatuguithirie mundu uyu nyitite moko ni agutoria bara ona uru o wothe uria ucemanagio naguo na tondu ni kuri amwe aitu magereire ihinda ria ruo ira mwathani kinyia muthia kimera gia thina kinyia muthia kimera kia ruo kinyia muthia kimera gia kumenwo ona kwinyarara mundu uyu ndagacokere kimera kuri andu mangicokera kimera ngoro ciao ciname kuri andu mangicokera kimera ngoro ciao cigwe ira mwathani mundu uyu ndakanacokere kimera mundu uyu ndakanacokere maithori mundu uyu ndakanacokere ruo ta ruria atungirio ira Ngai uria rutanaga weru-ini ruta mundu uyu weru-ini aria muragerera ihinda iritu Jehova ni aririkanaga mundu mukaire ni aiguaga mwire ni ethikagiriria kaya wakaya ni aiguaga etagwo Ngai ni kugaya maundu arokugaira thayo arokugaira kuhotana tondu we aragia uhotani mwanani wakwa jakaniria tawa nyumitwo thutha manene mbere ciĩruru ihana mahiga kuria thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu wone makomete ngoro-inĩ yakwa rĩu nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu wone makomete ngoro-inĩ yakwa oru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio ĩroragani nayo wakire ũgwete kĩoto waragia ciugo gĩkahotana